الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا ومرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، واهدنا ووفقنا لطاعتك، وانصرنا على القوم الظالمين، وأدخلنا الجنة مع السابقين. يا عليم علمنا، ويا خبير أخبرنا، بحق قولك نبأني العليم الخبير، وببركة بشير النذير. Para alim ulama, para habaib, para yang kita cintai, yang kita muliakan, yang kita doakan, yang hidup mudah-mudahan selalu dipanjangkan umur, disehatkan badan, serta dikuatkan dalam dakwah mereka dan dalam lindungan Allah. Yang mendahului kita mudah-mudahan diangkat derajat mereka di sisi-Nya dan Allah berikan keberkahan-keberkahan mereka kepada kita barataan. Para keluarga barataan, jamaah pengajian malam Kemis yang mudah-mudahan kita selalu dirahmati, diberkahi, diridai dan diampuni serta dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, serta para tulabah sekalian yang disayangi Allah Subhanahu wa taala. Meneruskan pengajian kita. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وليس عليك أن تتيقن بواطن الأمور، بل عليك أن تحترز مما تعلم أنه حرام أو تظن أنه حرام ظنا حصل من علامة ناجزة. Dan tidaklah kepada kamu itu diberatkan harus yakin dengan kenyataan perkara itu. بل, tetapinya atas engkau itu memelihara diri daripada مما تعلم أنه حرام, dari barang yang kau ketahui itu haram. Jadi kita ni kada diberatkan harus nyata banar itu halal. Nang penting kita jaga diri kita daripada nang haram. Atau تظن أنه حرام, yang kau sangka itu haram. Sangkaannya ظنا حصل من علامة, sangkaan yang hasil ada alamat, ada bukti, ada ciri bahwasanya itu haram. Jadi Tuhan kada memberatakan harus diterupung, diteliti, ditakuni. Ada orang bayariakan kita di warung, hadang hulu, andi ikam ni duit tadi halal lah haram ah? Kada usah. Iya kah? Ada orang maatar mie nasi bungkus lawan kita, nang maatar orangnya bagus-bagus saja, kada perlu ditakuni, dicakut orangnya hulu. Hadang hulu, jangan bulik. Ni halal lah haram? Kada disuruh. Nah, jadi udah, bila ini nampaknya ni halal, ayo. Kecuali ada persangkaan, sangka tu pun nang ada alamatnya. Zaman dahulu ada buhan jago pukul, tukang pukul, perampok, atau umpamanya penguasa yang zalim yang merampas harta daripada rakyatnya. Lalu nang mambari ini siapa? Bapakaian-pakaian bubuhan pangawal raja tuh. Nah, ini ada bukti, ada ciri inya memakai baju itu. Berarti nih kemungkinan besar ini nang diberikannya kepada kita hasil rampasan itu. Itu ngarannya ظنا حصل من علامة ناجزة, itu daripada alamat ناجزة yang zahir, yang nampak itu. Ini مقرونة بالمال, yang besertaan dengan harta. أما المعلوم فظاهر. Adapun nang diketahui itu jelas sudah. Hah, kawan ja kita ke warungan, aku manang besaung hayam. Ha, itulah. Aku bejual anu napa tanah ampun siapakah? Nah, itu kan jelas sudah. Itu. Amun nang maklum tu kada usah dikisah lagi ya kalo, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal itu jelas, yang haram itu jelas itu. Wa ammal maznun bi alamatin, dan adapun yang dipersangkakan dengan ciri, fahuwa malus sultan, seperti harta penguasa yang zalim, penguasa yang merampas, yang mengambil, korupsi, dan lain sebagainya. Wa ummalihi, dan pekerjanya, karyawannya, ummal, itulah stafnya dan lain sebagainya. Wa malu man la kasba lahu, dan harta orang nang kadada usaha baginya, illa minan niyahah, kecuali maambil upah menangis. Niyahah tu menangis. Dahulu ada orang mati, kisahnya nih, nang kada muslim mati, lalu maambil upah supaya meratapi. Jadi kesannya orang ni mulia. Jadi diambil upah orang ni nih supaya menangisi ni mayit. Jadi kena nang maambil upah ni membawa bawang supaya kaya menangis jua, padahal diupah. Dahulu diupah berapa? 5 rupiah, 100 rupiah, zaman bahari, ujar. Nah, menangisnya ini upahan. Niyahah, itulah. Nah, munnya kada dibayar, kada hakun menangis. Makanya air mata itu bermacam-macam, tersamaannya. Ada air mata duka, ada air mata bahagia. Ada air mata cinta, ada air mata rindu. Tapi ada air mata buaya dan ada air mata duit. Nah, ada jua banyu mata duitan, air mata duitan. Tahulah pian air mata buaya? Nah, kada tahu, sama kada tahu jua. Air mata duit, tahulah, tahu air mata duit? Nang orang di sinetron tu menangis. Mun kada diupah, kadanya hakun menangis. Ya kan? Ku menangis. Menangis. Nang kalah kita nang menonton. Nang kalah nih, nang kita nang melihat jua ngisak-ngisak di higa kursi. Napang, ujar nang laki menangis umanya. Pian pang kada tahu. Han, itulah sekalinya, Ku Kawin Lagi judulnya. Menangis. Tuh orang menangis, menangisnya karena duit. Ya kan? Niyahah. Dahulu, zaman dahulu ada seorang soleh. Seorang soleh ini kebiasaannya malam Jumat ziaratul kubur lah. Ya, mengambil iktibar ziarah, ziarah. Satu malam nang ziarah nini tamimpi. Tamimpi apa? Tamimpi orang-orang nang di kuburan itu masing-masingnya berbeda-beda keadaan. Ada nang nyaman, ada nang babaya nyaman, ada nang sakit, ada nang sedih, ada nang menderita. Bermacam-macam. Nah, ini. Dan karena inya itu malam Jumat termimpi, itu orang nang di dalam kubur ti seolah-olah keluar mengambil sesuatu, model kaya ada kiriman. Lain JNT kirimannya, kada. Ada kiriman, masing-masingnya membawa. Nah, ini. Ada seorang yang mana inya napa minda murung, sedih, ya, dia minda kaya tersiksa dan tidak ada yang diambil. Lalu dalam tidur tadi orang saleh nini perasaannya mendekati orang tadi dan betakun, "Ada apa keadaan sampian? Keadaan pian ni kenapa kaya itu?" Lah, urang-urang minda ada nang maambil, urang-urang minda ada hadiah. Nah, ujarnya, tu orang ada hadiahnya karena dikirimi oleh anak cucunya. Kan urang bahari mengatakan bila malam Jumat baca Yasin dikirimi mama abahnya. Padahal kada malam Jumat gin. Itulah. Karena doa keadaan anak yang soleh tuh sampai kepada kuitan di dalam kubur. Idza mata bna Adam inqata'a amaluh illa min salas. Bila sudah meninggal anak Adam nini, kada kawa lagi nya baamal. Ya. Mun baamal masih kada meninggal lagi. Ya, Kak? Makanya tampulu kita hidup handak baamal. Tampulu kita hidup handak bersedekah. Tampulu kita hidup kita handak mengaji. Mun sudah mati, tolong jangan hadir lagi mengaji. Ya kah? Nah, maka ujar Nabi kada kawa lagi kecuali tiga. Nang tiga nih di antaranya anak yang soleh. Anak yang soleh. Jadi amun kita nih jadi orang soleh, kada orang baparak lawan orang soleh, ya kan, handak jadi orang soleh, berusaha kita menunaikan hak-hak Allah, hak-hak hamba Allah, sehingga kita menjadi orang nang soleh. Napa sampai kesalehan kita lawan kuitan kita, senang mereka. Dalam kitab Usfuriyah, Nasihat Mauizah Usfuriyah, di situ bila kita ni bagus, kuitan kita nang di dalam kubur himung, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini. Jadi kisahnya ditakuni, kenapa pian, nung pian ini minda sedih, minda apa? Han, ulun ini tersiksa ini, ketahuilah, mamaku itu di rumahnya karena begitu sedih ketinggalan aku ni, meninggalnya aku ni nih, dia undang orang-orang untuk menangisi kepeninggalan aku. Jadi diundang ada 10, 20 orang menangis. Jadi di rumah tu model haharungan menangis. Itu kan orang-orang hebat lakonnya tu ditangisi, berarti kan, nah, itu. Kita ni terbalik ya, kalau bila kita lahir kita nang menangis, bila kita mati orang nang menangis. Paling kena paling. Ya kan? Engkau lahir bakian menangis, wan nasu dahika, manusia bakal tertawa am. Ya kah? Hihihi, aku bading pulang, tertawa. Mintuha tertawa, orang tertawa, uma syukurnya, uma bungasnya, hidungnya kaya, wah, macam-macam. Tapi kena bila kita mati, orang menangis. Kita tertawa, kaitu. Maksudnya kita bahagia. Paling. Bila kita kena mati, kita bahagia, nah, melihat balasan Allah. Ya kan? Nah, lahumul busyra fil hayatid dunya, mendapat kegembiraan, raihanai, hairanai. Handak meninggal dunia, melihat sudah lawang surga terbuka, bidadari mengawai. Ha, itu. Ini nang kada babini, bidadari mengawai. Nah, mun tu bahagia kah? Bahagia. Jangan terbalik. Lahir menangis, mati menangis pulang. Pacangan sedih. Nah, ini. Jadi penentuannya masa kita hidup ni nih. Ujarnya kaitu tadi, mamaku itu maundang orang untuk niaha. Orang niaha. Tolong padahakan lawan uma. Lalu tabangun si Saleh tadi. Isuk siang dicariinya rumahnya ni, dasar bujuran. Garung-garungan orang menangis di dalam rumah tadi, dikisahakan lawan umanya, anak pian sebenarnya kaini-kaini. Nah, jadi napa terhalang inya daripada kebahagiaan gara-gara ditangisi nang kaya ini. Jadi ampih diusir balalu, artinya bulik, bulik, bulik. Nah, upahan duit dari manangis nitu, nah itulah kan kada boleh niaha. Ya kan, gawiannya haram, upahannya pun haram jua. Itu. Nah, itu kan ada tandanya, ambil upah menangis tadi. Ya kan, tukarakan ke naksan, sama ai rasanya. Gitu. Tukarakan ke mana? Ke nasi bungkus. Nah, au bai'il khomar, atau inya pakoleh hartanya itu dari menjual yang memabukkan, khomar bahari. Minuman, tuak, lah, tupi miring, minsin, apa-apa ngarannya, binsin, lain binsin. Wayah ini ngarannya napa? Pengedar narkoba. Macam-macam bentuknya. Ada nang pil, ada nang cair, ada nang kaya kertas, ada yang kaya serbuk, macam-macam. Pokoknya kaidahnya tiap-tiap apa yang memabukkan itu khamar, tiap-tiap khamar itu haram, ya kah? Nah, maka semuanya nang tukang ulah, ya kah, nang tukang antar, nang tukang tukari, nang tukang urusakan, semuanya. Nah, itu. Jadi duit dari hasil itu artinya nih, nih orang maunjuki, cuman gawiannya sawahu samata itu aja. Kadada nang lain, bahuma kada, apa kada, pengedar haja. Nah, itu duitnya itu nang ngarannya napa? Nang sangkaan tapi ada alamat. Maka itu, nah, seperti itu tadi khomar, orang bejual khomar. Jadi caranya, inilah di kita nih, nu kita nih nih, ulun biasa umpat napa ngarannya, napa nang orang nang pemberantas narkoba nih, sekalinya dapat ranking jua lah, ranking 6. Wah, tinggi. Dan ini permasalahan nang luar biasa, angkat pada karuna. Bujur. Karena yang pertama haram, yang kedua masa depan kita hancur. Innamal khamru wal maisir wal ansab. Hanya saja khomar, judi, dan berhala disejajarkan. Lah, jangan coba-coba. Asal mula hulu didekatinya oleh pengedar, dikawaninya, dikawaninya. Lalu babawa, dibawainya hulu. Nah, ke manakah, ke pinggir manakah dibawainya. Kaina umpat maisap gratis. Napa ngarannya nang diisap tu napa? Apa? Oh, sabu. Nah, sabun. Ah, sabun. Sabu-sabu. Nah, umpat maisap sekali, dua kali, rasa hanyut. Kaina ia pulang nyanyat. Gratis, ulun kaya gratis. Paampihannya kaina kada gratis lagi, bahaupan. Tahulah bahaupan? Besamaan nukar. Segram harganya 500 ribu. Bahkan ada nang sampai 800 ribu segram. Dipakai urang belima-lima, jadi 100 seorang. Bamula udah nang kada baduit itu napa, bapadah bayaran di sakulah, padahal kada. Han, karamput sudah nih. Udah. Imbah itu hanyar balaluan, amun basasamaan ni kena kada rami, balalu nukar sorangan. Bamula di buncu, di WC, di kamar, lain sebagainya. Nah, hudah nang kaini, ni sudah pemakai. Bila sudah pemakai, nang kawan tadi, nang pamulaan tadi, ujarnya maaf, kada kawa gratis lagi. Nukar kita. Nukar, nak lah, nukar. Paampihannya kadada baduit. Napa nang ada? Tajak kuitan. Tahu tajak lah? Cangkul. Cangkul dijual. Sapida motor dipereteli. Asal kawa bajalan haja, buknya dijual. Lapaknya ganti lawan sabut. Nah, ini sudah. Pas paampihannya kada kawa lagi. Duit kadada lagi. Ya kan? Maambil ampun urang, nyata tu handak maambil ampun urang. Takutan, paampihannya napa? Ditawarkannya. Ikam kawa ai makai. Ikam sambil cari urang bejual. Bejual jua. Jadi hasilnya kawa makai. Makanya orang nang narkoba tu lakas merebaknya napa? Nang ini nih kaina inya tapaksa bejual, Pak ai. Tapaksa bejual. Jualannya hasilnya itu untuk dia konsumsi, pakai pulang. Ini nang pemakai. Makanya biasanya bandar ganal tu inya kada memakai. Makanya baduit. Singhaja inya kada memakai. Jadi kalau diperiksa inya kada dapat. Ini benda besar. Nah, nang apa ngarannya, nang kuduk-kuduk nih, ini kuduk ngarannya lah. Nang kelas-kelas kuduk pang yang luncat-luncat nih dah. Nah, kita-kita orang-orang kampung nih, orang-orang biasa nih nih. Lah, paampihannya jadi pengedar, pengedar kampungan. Jadi paampihannya nang asalnya samana segram, yang menukar inya tadi segram, kena dipalih-palihnya, kena paampihannya menjadi paketan sampai menjadi naudzubillah. Ini sudah nyata dan ada anu kita kaya itu terjadi. Maka bila sudah kaya itu, orang makai tuh, orang makai nang kaya sabu tuh, kalau minuman itu kan huhunyanyang kelihatan banar. Kalau makai kada kelihatan. Biasanya bila sudah orang tuh berumah tangga, dibawainya bininya makai. Bininya makai. Bila sudah badua laki bini ni mamakai, nah, cincai lah. Tahu lah, santoy. Balum gawian badua laki bini ni kayapa supaya makai? Hancur. Naudzubillah. Mudah-mudahan, a'adzanallahu ta'ala, mudah-mudahan melindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah menguntungkan orang, ya kah? Orang dapat menjual nang memakai tadi, makanya kada mau kelihatan beduit nang menjual. Inya iya memakai, iya menjual. Kaina pulang bahayanya napa? Sel saraf rusak. Bila orang tu sudah memakai berat, kada kawa lagi bapikir. Nganga-nganga, bapandir aja banganga-nganga. Handak manyambat, aku handak ka pasar. Ni kada ingat lagi. Sehingga paling banyak, kada kawa pian takuni aja di bansal rumah sakit jiwa tu. Napa nang banyak? Gara-gara itu. Gara-gara memakai. Nih, nih, kita nang generasi nih, jangan kita hakun lah dibawai kawan, apakah bentuknya baik minuman ataupun pil dan lain sebagainya. Ya kah? Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah berdosa, sudah akal pagat lambaran. Oh, pagat lambaran. Bapian pagat lambaran. Ulun biasa maantar orang nikah nang gawiannya apa nah nih? Mabuk nih. Oh, mak, muha Ustaz Arham ai kaya dua kilan kandalnya nah. Pabila ada dahulu biasa terjadi. Ustaz Arsyad, bibia kita maantar sudah. Sakalinya kada bisa bersahadat lagi, pengaruh obat, ya Allah. Kita maka nang maantar ya ada nang besorban, ada nang bekopiah. Sakalinya hayam sorang kada bisa bersahadat. Jaka nang pariannya kada bisa manarima haja kada papa, bapa menggantiakan kada papa, ya lah. Umpamanya, ai si fulan bin si fulan, ankahtuka wa uzawwijuka, ya, aku nikahkan engkau dan kukawinkan engkau dengan Marhamah bin bapanya yang berwakil kepada aku. Nah, kada kawanya menerima, bapa nerima dari bapa, ku terima, ya lah. Tapi ini bersahadat kada bisa. Asyhadu an la ilaha, kada bisa Ustaz Sani, sampai uma supannya kan kada kawa pandir lagi, beranaian lagi. Sakalinya usut mausut, sakalinya sebelum tulak nikah haraunya mauntal obat dulu. Ya Allah, han manusia ada nang kaya itu. Keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hasil dari penjualan demikian pun tu ada alamatnya kan, bandar ngarannya. Ini napa? Ini di apa ngarannya, haram jua hartanya lah. Wariba, dan riba. Nah, itu riba, apa, melakukan riba. Au mazamir, atau inya kadada usaha nang lain kecuali menjual alat-alat musik lah nang diharamkan. Wa ghairi dzalika min alatil lahwi, dan yang lainnya daripada demikian itu, daripada alat-alat yang melalaikan yang diharamkan. Fa inna man alimat anna aksara malihi, maka bahwasanya orang yang tahu bahwasanya kebanyakan hartanya itu haram qat'an. Nah itu, fama ta'khudhuhu, maka kada bulih lah maambilnya, min yadaihi, kada bulih ham kita manarimanya. Kada ada usahanya nang lain kecuali inya pengedar, kada ada usahanya nang lain kecuali inya riba, mangambangakan duit, ya kah? Nah, kecuali inya napa? An gawiannya manangisi orang mati itu. Mun nyambahyangan orang mati itu apa? Nangisi orang mati. Nang haram-haram lah. Nah, itu. Apa nang lain kah? Nah, pokoknya nang haram-haram nih, maka kada boleh kita mengambil dari tangannya. Wa in amkana ayyakuna halalan nadiran fahuwa haramun. Sekalipun, ya kalo? Nah, itu. Kada boleh lah, kada boleh. Nah. Sekalipun kan ada haja kemungkinan inya tu halal. Sepertinya ini ada ama duit anu umpamanya dibari kuitannya atau dapat warisan. Cuman kebanyakannya dah kadada nang lain itu, itu aja gawiannya. Itulah. Nah, mun gawiannya tuh ada nang halalnya bejual warisan saling banyakan, kada kawan aja nih. Ni duit kada duit ambul, misalnya duit haram padakannya duit ambul. Ni duit bejual warisan. Nah, itu kan tertentu itu. Nah, keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala itu. Wa minal haram al mahad, dan daripada nang haram semata ma yu'kalu minal auqaf, yaitu nang dimakan daripada harta wakaf min ghairi syartil waqif, nang tanpa ada syarat orang yang berwakaf. Karena kan ada hadis Nabi riwayat Amr bin Auf Al-Muzani, Rasul bersabda, ujar Nabi, al-muslimun, al-muslimun, kata Nabi, orang muslim tu indahum syurutuhum. Syurutuhum. Ada bagi mereka tu syarat-syarat, ya kah? Illa syartan, kecuali syarat nang apa? Harrama halalan au ahalla haraman. Itu kada jadi syarat. Mun bertentangan seperti menghalalkan nang haram atau mengharamkan nang halal, ada syaratnya. Ada orang berwakaf untuk sekolahan, apa, untuk beasiswa, ngarannya kan beasiswa, pembiayaan. Ini harta jadi harta wakaf untuk pembiayaan nuntut ilmu. Nah, itu, nuntut ilmu. Maka itu boleh digunakan bagi orang nang benar-benar nuntut ilmu. Ya kah? Nang benar-benar menuntut ilmu. Nah, itu. Faman lam yashtagil, faman lam yashtagil bit tafaquh fama ya'khudhuhu minal madaris. Amun orang tu kada bujur-bujur dia belajar, kada boleh maambil beasiswa tu. Handak beramian aja umpamanya lah, ada beasiswa. Cuma daripada ne, daripada kadada pengangguran, ambil beasiswa, biar ha. Tapi kada belajar. Padahal harta itu, beasiswa itu adalah untuk biaya kita sungguh dalam nuntut ilmu. Kalinya diambilnya beasiswa bebini. Lah, nak makan aja tapi kada menjalaninya. Nah, itu kada boleh jua. Nah, itulah. Karena tentu kita ini kalau berwakaf untuk apa ngarannya, untuk madrasah umpamanya, untuk apa lah, untuk biaya beasiswa, tentu orang nang memberikan tu kan punya niat, punya syarat. Ni gasan orang nang belajar, hanyar kada belajar, itu maka jadi kada boleh jua, haram jua lah. Nah, ini. Gat situ kalu lah, wa man irtakaba ma'siyatan taruddu biha syahadatuhu fama ya'khudhuhu bismi sufiyah. Dan orang nang melakukan kemaksiatan jua nih, kan, yang maka ditolak kesahadahannya jadi fasik lah, itu kada boleh jua maambil atas nama sufiah. Inya kaya inilah, ada orang-orang tu mewakafkan hartanya untuk ahli sufi. Ahli sufi ini yang mana hidupnya itu adalah napa? Hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah, ya kah? Mengajar, dan lain sebagainya. Itu. Maka andai kata dia melakukan kemaksiatan yang menyebabkan dia fasik, orang fasik itu kan kada diterima syahadahnya, kesaksiannya, maka pun kada boleh maambil daripada harta itu tadi. Nah, itu. Nah, mungkin ya macam-macam ini, amun umpamanya dari Baznas ada kan biaya gasan penyiar agama umpamanya. Sakalinya inya napa fiktif. Fiktif, ya fiktif. Laporannya fiktif, berdakwahnya kada. Ya kalo, ucapan ya Samsu. Nah, tapi kada menggawi. Sama ai jua orang korupsi-korupsi itu, ya kah? Nah, itulah, mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat situ lo. Jadi mudah-mudahan kita dipelihara ya, daripada mengambil nang haram. Mudah-mudahan Allahummakfina bihalalika an haramika. Mudahan Allah mencukupi kita dengan rezeki yang halal dan jauh daripada nang haram. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Muhammadun sayyidul kaunaini wassaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Ya Rabbi bil Mustafa qasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali waqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma inna nastaudi'uka ma qara'na wa ma sami'na wa ma 'allamtana fardud inda hajati ilaihi wa tansu ya Rabb. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.